i le maemo mai o le tatou atunuu i lenei foi taeao manino ma lenei taeao totoa. O le aso Faraile lenei i Samoa, ia o lea ua matou faasalalau atu i inei i Foailalo. Ia, aua le faamoemoe e pei ona tapena i ai le itumalo o Palauli Nu.1, ia po o le itumalo o le Afioga i le Minisita o Tupe. E mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o le uluai polokalama lenei o le uluai seleselega ia mo lenei foi nofoaiga i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia o suesuega faasaienisi, ia aemaise foi ia o nisi o auaunaga tetele o lo o i lalo o lea Matagaluega. O lea o lo o avea ai le Afioga i le Minisita le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea ma o latou faatama. Ia, a o lea la ua matou molimauina i lenei taeao i le maemo mai o le tatou atunuu, ua faatumulia le malae nei i Foailalo. Ia, o le ituala i tai lenei, a o le ituala i uta, o lena o lo o faatino ai le faamoemoe ma le tapenaga a le itumalo. E mo le silafia e le tatou atunuu, pei lava ona taumafai atu o le taimi muamua lenei ua faatino ai le polokalama lenei o le uluai seleselega. O tausaga ua alu ma aso ua mavae, sa faaigoaina lenei polokalama o le Talomua. Talomua, ia, mo le silafia, sa faatino ia i motu e lua, le motu o Upolu faapea foi le motu o Savaii nei. Ina ua toe pale mai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma tulai mai le Susuga Laaulialemalietoa e faafoe le Matagaluega lenei, na manatu ai e agai le Talomua i Faalapotopotoga faapea foi Sosaiete ma nuu taitasi. Lea sa molimauina i le faaiuiuina ia o le Tala o le Faatatau Autu o le Tupe e pei ona i ai i le 2021/2022. Ae ina ua pasia le Tala o le Tupe o le 2022/2023, na faataoto ai e le Afioga i le Minisita le fuafuaga lenei ma faaigoa ai o le uluai seleselega i le faatofalaiga a le Malo o le agai loa i itumalo e 51 o le tatou atunuu. O lea la ua tamua Palauli Nu.1, ia po o le itumalo o le Afioga i le Minisita o Tupe, le Susuga Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ia, o lenei la i le taeao nei, o lea ua maimoa mai le tatou atunuu, ia, i tapenaga foi a le itumalo, e le gata o le ituala i tai lenei i luma maota o le malumalu tapuai a le EFKS i Fuailalo, ia, a o le ituala i uta, o lena ua matua fau ai le tamaoaiga, ia, aemaise ia o le o fua o faaeleeleaga o uluai seleselega a le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva ma le aufailafumanu i totonu o le itumalo lenei o Palauli Nu.1. Ma o lea foi e matau i le polokalame, ia, e le gata o le tulaga lea, ia e faapea foi ona i ai ma measina a le atunuu e pei o ietoga, o siapo, ia ma nisi lava vaega faapena aua lau maimoaga. Ae faasolo lau maimoaga, o lea o le a agai ai le tatou polokalame i lona faagasologa, ia ma o lea ua matauina, ia ua toai taunuu le Malo, ia ma i latou ia e fitoitonu ma agatonu ai lenei taeao aua le faafofoga maua a le tatou atunuu. Ae o le a taumafai lava e otooto atu nisi o vaega ia e agai ai le tatou polokalame aua lau maimoaga. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, faapea foi ia suesuega faasaienisi, ia mo le lagolagoina o le auina atu o le tatou polokalame lenei o le uluai seleselega. A o lea o le a taliu atu i le Maota, ia aua le tapuaiga aemaise o nisi o fuafuaga faataoto ia mo lenei taeao, ia ona taualuga ai lea o le tatou polokalame, ia faatoa toe fai atu lea o sa matou tala aua le faafofoga maua a le atunuu. Ausi maia le maimoa i lenei taeao. Ia, faafeiloai atu lau Afioga i le Minisita, ia po o le tofi foi o le tatou itumalo o Palauli i lenei taeao. Ia aemaise saunoaga i le atoaga aemaise o le polokalame ua faatulagaina e lau Afioga ma le Komiti, ia aua le faamoemoe o le itumalo e pei ona tumutumu ai ia i le afioaga o se tasi o afioaga i le itumalo i lenei taeao. Ia, faafetai Tapuala. Talitonu foi viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Faapena foi ona faasopolia mai ia le soifua ma le ola i lenei foi taeao fou. Ia o le aso foi na loma, ia o le aso foi na atofa. Tusa ai foi o le faamoemoe o le itumalo. Le itumalo lenei o Palauli Nu.1. E ono nuu i totonu o le itumalo. Mai ai le nuu o Taga, o Siutu, Salailua, Satuiatua, ia, Fuailalo ma Fuailuga. Ia, atonu o le agaga faamaite lava lea o le tatou faigamalo ia mafai ona faatino se faaaliga. Ia, a o se avanoa foi ma se laolao e faapena ona faaali ai foi ia meataulima, ia aemaise foi faiva alofilima a le itumalo. Ia, atonu o le itumalo muamua lenei a Tapuala, o lea o le a tatala ai loa le tatou paketi fou i le uluai seleselega. Tuufaatasi ai le itumalo aua e pei lava o mea na masani mai ai, ia na faatino lava ia Talomua, pei foi o le suafa foi lea na taua ai i le tatou paketi muamua. Ia ae peitai ane, ia o lea foi ua finagalo le Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia e taua o le uluai seleselega. Ia o le uluai seleselega e le faapea e lilifa na o itu tau faatoaga, po o fua o faaeleeleaga. Ia o lo o tatala lava le avanoa mo aemaise foi o faiva alofilima o tina. Ia atonu e le tau faailo foi faiva alofilima o tina i tulaga o mea lalaga, ia aemaise foi o i inei e pei e tumatie ai le faatinoina o le siapo, ia o le iesae. Ia e pei o vaega uma ia o lo o, o le a silasila ai foi ma maimoa ia Samoa atoa i lenei foi taeao, ia i faiva alofilima. O le auga ia o lenei polokalame ia auai tagata uma. Atonu o lea foi e te silasila atu a Tapuala, ia o lo o faatino foi nisi o faafiafiaga mo le fanau. Aua o le tele lava o tatou tapenaga ma faamoemoega, e pei e le amanaia lava alo ma fanau. Ioe, ia o lea foi ua tapena e le tatou Komiti le Jumping Castle lea, ia e omai fanau e fiafia faatasi ai. A o le mau tauave a le tatou faigamalo, ia i ai tagata uma, ia ogatotonu foi soifua manuia o tagata, ia ma tuufaatasi tagata uma e omai e tuufaatasi a latou taleni o agavaa. Ia, atonu o lea e tino foi le faamoemoe i le aso lenei. Malo, faafetai. Sa faasolo le Talomua i le paketi lea na maea atu nei. Ia e le i iloga lava na i ai se isi o lou itumalo, po o le mea o lea na e tapena se i e amata lava le uluai seleselega o lenei paketi. Ia, e pei e taua Palauli muamua, e pei e a kau Palauli muamua Apia lua. Apia muamua la i o i Upolu, ia o Apia lua nei. E pei o le agaga lena Tapuala o lea e taumafai e toto i totonu o le itumalo foi lenei. Ia faamaite ni faiga fou, ina ia mafai ona motivate ai le tagata o lo o nofo i tua i nuu ma alaalafaga, ma amanaia foi latou taleni ma agavaa o lo o faatinoina, ia aemaise ia o lea e matau atu, e tele ia o taleni o lo o o lo o faaagavaaina ai ia alo ma fanau, ia aemaise foi o tupu ma ee o lenei foi itumalo. Ae silasila atu i mea lalaga, ia, e maeu foi lava le a foi le talenia foi o tagata o le itumalo lenei. Malo faafetai. Ese mai la i le uluai seleselega, o le taulaumanu ma nisi faamoemoega e faataunuu uma lava i le aso. Ia, atonu o lea e o lo o i ai nisi o faafiafiaga foi o lo o o le po anapo Tapuala. Ia aua o e lua aso o le faamoemoe lenei. Ia, o anapo lea na faatinoina ai faafiafiaga foi a le itumalo. Ia, atonu o alo ma fanau lava, ia ae na taualuga i le 9000. E le tau faailo foi la le 9000 o le tama fanau lava o le itumalo, ia le susuga ia Leotalene. Ia, o fanau uma foi sa faafiafia anapo, ia, o alo lava ma fanau o le itumalo. Ia, atonu o vaega uma lena. Ia, o isi vaega o lo o faailo foi ma tapena i le aso lenei, ia, o lo o i ai a tatou vaega mai Tumua. O lea foi nei ia le kalapu mai Malisi. Ia e faalauiloa foi le latou lulu. Ia, o nisi foi o tatou kamupani mai Tumua, ia, o lea ua oo mai aua e taua le laolao lenei e faailo ai foi nisi o auaunaga e pei ona masani ai, ia aemaise o faafiafiaga foi a le alo ma fanau o le a alo ai foi i lenei aso. Malo faafetai. O le a se silasila a lau Afioga i lenei taeao i le taupati mai o lou itumalo, ia aemaise o le sagisagi fiafia mai, aua o le e moni ai le saunoaga, o lea ua ato uma lava vaega uma i inei i le malae. Ia, Talitonu lava e muliga lava ni oli a o ni foli. Moi lava. A matau atu foi i lenei taeao, ia, e seasea omai faatasi se itumalo Tapuala. Ma o le agaga tonu lava lena o lenei faamoemoe, ma o le agaga tonu foi lena a le faigamalo lenei. Ia tuufaatasi tagata uma, mai ai susuga i faafeagaiga, o alo ma fanau, pulega a alii ma faipule, faletua ma tausi, ia o le atoaga lena o se itumalo. E pei o le taua lena o lenei taeao ua vaai atu, ia ua sagisagi fiafia mai le itumalo. Ia e le gata foi o le itumalo i inei, ia a o tatou mai Tumua foi lava, aemaise o itumalo lata mai, ia o lea e pei e matau atu o lea ua agai mai foi. Ia o lo o tele ia vaega uma o lo o faalauiloa foi i lenei aso. O le a le umi talu ona fesootai lau Afioga ma le itumalo mo lenei tapenaga? A o ai foi le latou te faatulaga? Po o lau komiti, po o pulenuu, po o ai lava lea ua latou tapenaina? Ia, o le talitonu o lea ua faataatia ia le faamoemoega a le tatou faigamalo. O lea foi ua i ai le tatou komiti a le itumalo. Ia o le komiti foi lena a itumalo o lea e Taitaifono ai foi ia le sui usufono. Ia o lea o lo o faatinoa ia le a foi le faamoemoe i le aso. Ae le mafai ona tuu ai le lagolago foi a le pulega a alii ma faipule i matou afioaga uma nei e ono. O lona uiga la e le o se taimi itiiti lea na tapena ai lenei faamoemoe ua faatinoina i le aso. Ia, atonu e pe lata i le 2 masina o tapena lenei faamoemoe, ia ona o le naunautaiga lava ia o le tatamua lea o le tatou uluai seleselega. Moi lava. Ia, manaia lenei laolao o saunoaga i lau Afioga, o lea e faafofoga le atunuu aemaise foi o tatou paaga, ia ma o lea ua outou faamaite ma ua outou amatamea ina ia ave foi se tuualalo, aemaise ia po o le a le isi fuafuaga po o le mea se i toe aulia foi le tausaga fou o tatou e faatino, po o le mea o le taimi lava lenei o lea ua faatino ai. Ia, o le faamoemoega lava ia o le faigamalo atoa le tausaga Tapuala. Ua uma ona faataatia ia le polokalame a le itumalo atoa. O Setema foi lea e fai ai ia taaloga. Fai ai foi matou tuugavaa. Ia, i inei lava. Ioe, i inei lava, o paopao. O matou foi e tele lava, tele le paopao e... Ka i le akule. O le akule, ia. O Skyline lena a le matou itumalo Tapuala. Ma o le a faatino foi ia taaloga a le alo ma fanau. Manaia. A liki voli, o lakapi, ia, e pei o mea na o lo o faasafua ai le tausaga atoa lenei. Ia e pei e ogatasi ma le faamoemoe a le tatou faigamalo. 12 masina lea o le a patipatia ai foi le faamoemoe o le tutoatasi. Ia, manaia nei laolao mo le faafofoga mai a le atunuu, aemaise lava itumalo foi ia la lava e masalosalo. A o lea ua amata faamoemoega ma fuafuaga a le Malo. Nei la saunoaga a lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, talitonu lava sa tele lava le taumate foi lava, sa tele foi faamatalaga i lenei foi faamoemoe. Ia, a o lea ua matau atu, ia, e le i faapea na tuufaatalaloa le finagalo o le anavatau foi ma le manifesto a le tatou faigamalo. Sa matau lava ma le totoa, ia, e pei e le o ave lava le faamuamua i tagata. Ia, o lea foi e matau atu, ia, o le tele lava o nei faamoemoega na tele ina faatino i le tatou taulaga i Apia. Peitai ane o le naunautaiga o le tatou faigamalo, ia tuu mai i tua ia faamanuiaga ma faamoemoega faapenei, ina ia mautinoa ia aua ne i tele le feoai o tatou tagata, ma ia mautinoa foi o a taleni ma agavaa o lo o faatinoina ia ma faiva alofilima foi o lo o faatinoina i tua i nuu ma alaalafaga, ia o le laolao lenei e faailo ai ma faalauiloa ai foi. Ia, ae atonu foi, ia, o lea tatou te tilotilo i le taimi lenei, o a mea e faatinoina i Samoa nei, e iloa e le lalolagi atoa. Lona uiga, o se avanoa taua pito sili ona taua. Malo faafetai. Ia, faafetai i lau Afioga, faafetai mo lenei foi taeao, ia aemaise o lenei faamoemoe. Ia, aua e pei o lea na fai nei sa matou tala i le amataga i le faafofoga mau a le atunuu. Ia, o lea ua e tamua ma ua e tulai e faamaite. Ia, ma e moni ai au i le saunoaga, o Apia 2 lenei, ia, aua le tapenaga o le lufilufiga o le tamaoaiga o le atunuu, ia, aemaise o le faasafua atu ina ia sauoo mo tagata lautele o le tatou atunuu. Ae faafetai i lau Afioga mo le avanoa. O le faamoemoe ua taunuu, o le laau o le soifua lea. I le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, tatou o atu ai i le Alii e ala i le tapuaiga i lenei taeao. Fai mai le Fai Salamo, lou agaga e faamanu atu i le Atua, o mea uma foi o totonu ia te au, ia faamanuina lona suafa paia. Lou agaga ia faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo i se mea e tasi o ana meaalofa. Faaaogaina pea nai ia upu ua ou faitauina e fai ma auau mafaufauga o lenei taeao, aua le faamoemoe o le itumalo. Ua fetalai mai Ieova ia Mose ua faapea mai, Fai atu ia i le fanauga a Isaraelu, ua faapea atu ia i latou, A outou oo i le nuu ou te avatua mo outou, ma outou fai ai le seleselega a saito, ona outou aumai ai lea o le fusi saito, o mea ua faapolopoloina, o lo outou seleselega i le faitaulaga. O le aso o le seleselega o uluai fua o mea na faatonuina e le Atua. Le aso o le seleselega o uluai fua o mea na faatonuina e le Atua. O le talo mua, o se vaogagana e mua mai le fai maumaga po o faiga maumaga. A o le taunuuga po o le seleselega o tigaina sa feagai ma le fai maumaga, e ofi mai ai le upu lea talomua. A fua mai le amataga faiga maumaga, e fai le tā. Nei ona po ua faaaoga iliafi, ua faaaoga le masini e sua ai ma faalaulelei. Tai o aso anamua sa faaaoga le to'i, sa faaaoga le ulaoge, lea e taua ai o le faaola fanua. Sa tā i le malosi, e le faigofie tigaina. Faasolo mai ai ina ua toto le lafo, nei aso ua faaaoga taavale e lau mai ai tiapula, faafaigofie. O aso ia, po o fea lava le nuu mamao e manao e aumai ai tiapula e amo, e ua mai lava mea uma, e le faigofie i le itumalo ma le atunuu. Aua ne i galo ia i taua, ia mua lava le talomua i le Atua. Ia, o le tele lava o nei vaitaimi, na ona faamatafai lava maketi, faamatafai pusa talo. Ia, sao lava, aua o le mea lava e pule ai oe. A o le feau o le talalelei, ia mua lau talomua i le Atua. A e ita i le faifeau, ave pea i ai, e le o le faifeau le mea taua, a o le Atua, o le taua lena. Pei foi ona faamanatu e Savaealu, ave mua i le Atua se i faamasaa mai faamanuiaga i lou laueleele ma faamanuia i ou aao. Mea taua lena. A o le feau taua foi lena mo tatou. Aua ne i fai le faasoa e pei o le isi loomatua o le matou aiga i Taga. Ua ae le faiva o le toeaina i le afiafi, maua i'a. Fai mai lea i lona atalii, alu e ave ia i'a ia i le loomatua. Fai po o fea le mea ave ma le faifeau, le faifeau e talaatu i le fale. E oo atu la le foi le tamaitiiti, ua fai le pese o le loto o le loomatua. Manatua lea o le tamaitiiti, e lua i'a. I'a laitiiti tuu i le lima agavale lea e pito i sisifo. A o le i'a lapoa lea e tuu i sasae, ia, o lea la e pena. Ae oo loa le tali o le pese fai mai le matua, sasae sisifo. Na fualue mai le ulu o le tamaitiiti i le loomatua, fea o mea ia e ave ma le faifeau? Fai mai loa lea o le a foi, o le loomatua, a, sisifo. Lona uiga e ave le mea lea i sisifo le tamai lima, lea foi, lea laitiiti, ave ma le faifeau. Sasae, luelua faapea le ulu. O le uiga o lea feau, na, ave le mea laitiiti ma le sui o le Atua ae tuu le mea tele ma, ia, lelei, e pule lava le sitafu nei i lalo o le vaa, a o le feau na o le talalelei. Fai le mea lelei mo le Atua, auā o le Atua e na te faapogai manuia. O le Atua e na te faamanuia. Talomua i lenei vaitau, e le na o se faiga maumaga, a o le seleselega o uluai fua ma seleselega o au faatafunaga eseese, e pei ona matau i lenei aso, e le gata i faatoaga, o faiva alofilima o tina, o galuega uma matagofie ua faia, tau ia o le Talomua i lenei aso. Itumalo, fai mai Iesu, ua tele le saito ua paepae, a ua toaitiiti e galulue. O le feau foi lena mo tatou. Toagaina le galueaiina o tatou laueleele. Tele manuia o lo o taoto ai. A ua le mafai ona tatou maua tatou oi ma matitiva, ia ona o le le galue. Faamanuia le Atua i lenei aso ma le faamoemoe, Afioga i le Palemia ma le Malo, Afioga i le Minisita, ia aemaise le Minisita o si o matou itumalo ma le Kapeneta ma le Malo, faamanuia tele le Atua. Faiva alofilima o galulue ai, ia seleseleina manu mai le Atua. Le itumalo, le aufaifaatoaga, e le itiiti fita o galuega, a o fita na e fai manu ia te outou, e le mafai ai ona tau o lau faamoemoe. Ua e masani i faafitauli, ae aua le faavaivai, aua o le tatou faavaivai e tupu ai lo tatou mativa ma le le tagolima. Faamanuia le Atua i le faamoemoe o le aso. Soifua ona o Iesu. Manatu.